неге ескі көлік мінуге тиістіміз, ондай қымбат бағаға. Өкінішке орай, сіз 1992 мен 99 жылдан арасында тұрып қаласыз. Халыққа бірінші кезекте не, ол арзан болса болды, жаңа жүгіріп барып алып. Бізге арзан болу керек, сосын бренд көлік қой. Біз бренд көліктерімізден жақсы болдық. Өзге елдің гүлінен өз елінің тікен артық деген сияқты.